She knows that I ain't going nowhere. I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it. That I wasn't going. Yeyeli mala ibolekiswana oh Kithi mala ibolekiswana Yeyeli mala ibolekiswana Yeyeli mala ibolekiswana Mari mala ibolekiswana Kwanozo mboleki koloyi Sizile kuchuta kukumsizile ngiyatshela kana ngibona umntwana photo utshona bathi umile photo telo ngiyothi kanene ngevekeli Nankhohle isikhumbi umntwana angithi umntwana suke ephotweni wenzani ngathi umntwana ephotweni ngalesi sikhathi umntwana usukwakhe Chile sele boli. ya ngilolele vele yazi ahamba ngiqedile emathini ngiyaphatha Nomnyanya bensuku zokugcina. yabuya mkhulu ilonu lapho ebhanka abatshonjara nofikako ngifuna ukuthatha bamkhulu mara sithembu sithembisane sibathathu uthabisile nosibongile nonomvula ngithe ngifona uJoja ngaba ngifona hamba ngaphendula umntwana wami bayisomkhosi kungihelebhe mkhulu njengomntwana omntwanakho kungidlulisa esigiyanini ingonyembiza yazi waday isigiyani umbereko reho lo wesikhithi omnye lo into zejama ziswana ndawo bayisomkhosi ungibabami ungibamkhulami kungihelebhe ngingene ngiqede ubhekile ongangenqa umsalo ongangenqa uzangidayela umsalo ngimna kwabo mina kusomjongweni Hi. Leshani nangumama Sanabo umama Khubane wemarotweni amakhulu lo ngumama Khubane umakalwethu othanda i-vlog othanda i-TikTok namhlanje is Friday i-long weekend namuhla ngiyahlambisa namuhla ngaKing Khodlo kusasa ubaba bayangena Saturday bayaphuma ntambama bese mama uzongena bese Sunday ngiyalochisa nedwendwe lomngani liyeza lePoriana uyeza nomngani wesibhakela uFlorence uMrs Makholeho uyeza bayeza uMrs Khosana uzaba khona naye for umngani wePoriana from Maphodla. Thank you. Mboleki koloyi ngole unawa Wele. How?
Mfane nomama mfana njani umnganami mfane nomama mfane nomama mfane nomama mfane nangikubona ngizenza ngathi uyangithanda nangingekho ngisweza baba kanti mngani ubereka njani uhlelelele yami uhlalele nomzethu nasigekho siyobeleka mfane nomama mfane nomama Emrone standa samina Emrone standa samina Nomgana Emganu sono Kwezela Emganu sono na Kwezela Maramganu sono Kwezela Uyangonela ma Kwezela Uyangonela ma Kwezela
Hi guys, it's day 2 today.
Njengoba bahleli lapha nje. Phuma nomakotabo. Yeah. Siyakhamba bazosinika umseme lapha. Yeah. Siyahlala emsemeni. Sihlala emsemeni. Thina swethu lushani ngoba. Oho. Njani ngoba nizikile nyana. Yeah. Bese siyathula siyahlala. Basiphendula. Ngubaba ka Ngubabazala. Baba bezala. Yababazala. What? Nikhuluma nabo namhlanje baba bezala? Yeah. Ubabazala nakafike. Ubabazala nafikile ukhabo lethu. Ahlezi lapha. Umalethu uyaphuma uhlala lapha. Amlochisa athi baba lochana. Hawa. Baba njani uvukilela. Noma ngasamsondeli nedi. Asiki umalethu. Ayeke kushini. Ayenze babazala etiye. Yeah. Mara ngomnikele sandla. Oh. Akuthe phasi. Ayibeka thi baba nasithi bawuze ibuga kusela. Ne. Oh, into leyenza namhlanje ngiyokuthi akhululeke. Not akhululeke khulu nedi mara. Kodwa khona umuntu babazala. Yeah. Noma nethi yathi awuchuthi nje lapha. Okay. Yeah. Uyakhona uhlala lapho umtshele ubaba ukuthi hayi ubaba kathibele saso. Ubaba uyayilamula. Hawa. Straight. Straight ungathumbi. Oh, abakumnandi. Awayishuthi lo ngikhuluma wena. Babas bandane zoglale maweni. Bye.
Tinastandane sokulele maweni nawo Tinastandwa sam Sino maitulu Sino taliwa Marastandane sokulele maweni Wow Uyalothisa Bakwani kale wena baba Bakwasikhosana uMagithi bathi uyalothisa ente kuvela kafuna ukubambezeleka ni uyalothisa ndanifede rangene ndani-ke nasi imali alothisa ngayo because kutleki into nje ilapha afumana imali eyizekula ngibona umuntu nayo nawunayo Iswele weni, waswele sama weni. Iswele weni, iswele sama weni lawo. Baba noma. Khangenzena. Wena bakutima yanyu lawo. Malume wangu
Baba, tumeli mali, kiti baba, so
Hi. Thank you so much. Thank you. Ngithokozisani boma ibadlo kama ebuya kwaMakhuleni.